Musica C'era si pušta musica assa ore Ej, dovremmo tenas DJ Kovev Con pušta musica Oh, ta Ej, evi da Bass, bass Tu si sveš che bass Bass, top, bass Bass Alicenza, bass Bass Ah, picco, madonna Si tera per i dena svea bratevi eksperti nešto Asi pušta mea spenka nešto Dere svea eksperti neka išto se Ta, cica Aje, cica Mesi, mesi Vezaj, mesi Mesi, mesi Mesi, mesi Eno, sa te veša, ti si tira Bass Taka, cil Ne, on tera, to nevojži di se nevojži Nevojži Upiska, mamma To sve, aka zeskou da Svej, ake Ma, ma Nesisto Voluntar Ta, cica Ej, cica Aje, cica Aje, cica Aje, cica Fidikove! Urmantafative! Sei ispora! Gnasno! Malco imanere me sočisteje! Kaj si, jalo? Ibo! Jala, vkunja su! Kaj kaj vedi? Kaj v posizio drugo messo tu da vediš? Vkunja se no so da rakija da be. Odi malcu, nešto, pote suredi be. Pomozi mi, malcu! Odi, cacac, mora che pregi surede vami? Ne surede vami? A pre pausa bram. Cielo tempo è solo jasso, sai che da ovunque mi doide? Ma che da ovunque? Ma che da ovunque mi doide? Non mi doide? Da ovunque mi doide? Solo alkohol, seks, vissi che non riesci. Scusi, mamma, si kupi un cufer. Crai da te, crai. Si kupi un cufer, senza prodagni. Si bierai la lista di lavorativi, e io ando con la madre mi, così da se svegli. Ha! L'umov! Kassniš! La madre ti doade pred malo. Voreva spalla tha hai. Vasta hai tatkoti. Ha ha! Ta mi dai!